Governu koordena ona ho kompañia balu iha Portugal atu halo estátua ho kualidade ba monumentu masakre Santa Cruz. Iha tinan kotuk, governu koordena ona ho kompañia balun iha Portugal atu halo estátua ho materiál ne'ebé kualidade, nune'e bele tau iha odamatan boot monumentu masakre Santa Cruz nia oin, maibé kustu boot. Tanba ne'e estrutura Materestu 12 Novembru koordena ho parte governu no kompañia hodi buka solusaun ba situasaun ne'e. Momentu ne'e mak sei hela prosesu nia laran, tanba iha be ekipa PSC ne'e uluk hato'o ba ministériu katak Komité 12 Novembru hakarak simu projetu ida ho mais liuliu monumentu ho kualidade ida di'ak. Komité liu iha reuniaun sempre hato'o katak karik monumentu 12 ne'e sei bele karik ninia produsaun ka, ninia materiál ne'e sei bele hanesan ho Amu Papa João Paulo II ninia materiál sira be forma Amu Papa João Paulo II nian. Entaun, ida-ne'e mak hodi ikus mai iha reuniaun regulár ne'e deside katak entaun hanesan ne'e buka took kompañia ruma iha Portugal. Tanba ida be iha Amu Papa João Paulo II nian ne'e, ne'e halo iha Portugal. Entaun ne'e mak tinan kotuk iha Maklan, ou mós Komité 12 mós akompaña, nia tékniku akompaña, hodi bá to'o iha Portugal, hetan haree kompañia tolu iha ne'ebá ne'e. Sira hato'o sira-nia be, hato'o sira-nia hanesan kustus ba estátua to'o instalasaun iha ne'e, sira hato'o mai ne'e. Mas ikus iha kompañia ida mak tuir governu katak kompañia ida mak bele kaer projetu ne'e. Agora, hato'o, depois prosesu sira hato'o ba CAFI, hato'o ba ADN, hato'o ba CNA, ne'e mak haree katak parte ADN, haree katak orsamentu ne'e mak ho muda ba Portugal, orsamentu ne'e sa'e maka'as tiha. Obra monumentu masakre Santa Cruz ne'e hahú iha tinan 2021, maibé to'o agora kompañia seidauk finaliza obra ne'e, tanba desizaun governu atu aprova materiál konstrusaun ba monumentu ne'e la klaru. Daudaun ne'e kompañia konstrui ona moru ba monumentu atu monta estátua dalan tama ba semitériu laran, no mós osuáriu iha semitériu laran, hodi hein estátua ne'ebé halo iha Portugal. Obra monumentu 12 Novembru ne'e konstrui husi kompañia Bobolite, ho totál orsamentu besik tokon 1.4, ho durasaun tempu tinan ida, maibé tinan rua ona obra ne'e la iha progresu. Abrão Amaral, GMN.